tak, ako nehodí. Nech spia, ja idem do obchodu. Spia, nech ide. Ja idem do obchodu, kúpiť chlieb. Čo ti zobrete? To čo som ja slepa, alebo čo? Ideme do Agra, poď, idem do Agra. Idem do Agra. To čo je? To čo je? To čo je, Pane Bože? To čo je malo znamenať? To kto ste? Povedzte meno. Kto? Ja som nikto. Však povedzte meno. Ja! Ja! Pane Bože! A prečo, mamička? Lebo vonku sú dvaja chlapci. Ticho bude. Že toto bude ten, čo sú Charlie. Ten dvoje chlapi. Ja som myslela to podľa. A vonku nejdete. A kde ste? Tak sa skryjú, neviem, povedal. Ja som povedala, kde ste? Kto ste? Oni povedali, nikto. A potom je ten chlap robil. Mamička, a budeme hrať, jak bude tma čarný? Budeme. Ticho, nebudeme hrať. Dobre, teraz idem vám pripraviť jedlo. Rozumieli ste? No, sadnite si. Dobre. O, poďme. To choďte tak, a vy nechoďte tak. No tak. No. Tak daj si dole, alebo nie, lebo si ma nedala som. Počkajte ma, detičky, ja idem na vecko, dobre? Dobre, mamička. A zamknite sa, zamkni sa. Ček. Idem na vecko. Tak už idem. Pane Bože. Tak tu je, Pane Bože. Ideme ju hľadať. Budeme čakať jednu minútku a keď nepríde, tak budeme za. Ideme ju hľadať. Detičky, zapnete sa.
tak stojíte. Ja vás zachytím. Ja vás zachytím. Zamknete za děti. Co se stalo? Może jest lepsze. Jasmina. Poczekaj, tutaj nie ładuje. Chodź. Chodź, sokery. Daj jej. Stanie, poczekaj, stanie. Chodźcie, już stajcie. Dajmy już siedzieć. Daj, się tak nie. Chodź troszkę lepsze. Chodźcie spać. Chodźcie. Ja tu. To nie wadzi, chodź tam. No, idziemy spać. Idziemy teraz na czarny. Nie, to tak trochę. Jakiś tunelka, Poczekaj, tak? Daj rukę. To tak co robi, nie? A, nie ma, nie tak. Robimy tak. Daj rukę. Nie tak, to się tak, to nie? Nie tak. Tak. Aha. Nie tak, tak. Tak rób. No tak. Aha, tak to. To nie bardziej robimy tak jak. Charlie, cicho. Teraz ja powiem. Charlie, sit tu. Charlie, cicho, ja powiem. Charlie, sit tu. Daj nam znamienie. Cicho. A poczekaj, cicho. Ja się boję. Cicho, ja powiem. Wy poczekaj cicho, dobra? Charlie, sit tu. I urób z banana. Boże. Charlie, keď si tu urob chrb. Panie Boże, to čo było? Panie Boże! Charlie, keď si tu tlaskaj rukami! Panie Boże, ja idę zakopnąć, a teraz już nie robimy Charlie. Idziemy spać, a zajtra robimy Charlie rano. To się ty poczekajcie, to ja idę patrzeć, czy tam cuda jakie. Wy śpicie. Jak przyjdę, a nie śpicie, to wam dam jedną faczku, a zajtra robimy Charlie. Oczywiście to. Tak śpicie. To chcemy? Chodźcie, proszę, bo zawołam policję! Chodźcie, proszę, bo zawołam policję! Idziemy na ten meso. Meso! Ja idę wam po meso, a wy tu poczekajcie! My chcemy was. Meso. Wam.